Bismillah, mudah-mudahan tidak ada kendala. Ini sudah terhubung. Kontrol mode GPS. Oke. Untuk selanjutnya, sebelum kita lepas landas, harus ada ritual sedikit ini teman-teman ya, harus. Soalnya ini wajib menyangkut keakuratan daripada GPS-nya. Dikalibrasi dulu ya teman-teman. Oke, tak kalibrasi dulu. Oke, vertikalnya. Oke, kita pindah aja ke sini dulu. Oke, menghadap ke utara. Tinggal satu, yaitu kalibrasi giro. Oke, mantap. Oke, kita siap terbang dengan persiapan baterai 100%, sedangkan baterai untuk remote 64. Waduh, ini indikator untuk interferensinya kok tinggi nih teman-teman ya. Kok tinggi? Oh, itu depan lo itu dicor-coran mungkin itu. Jadi ini tak menjauh aja ke sini. Nah, ini kan sudah normal. Oke, untuk indikator interferensinya sudah normal, 1 dan 0 atau 2 itu normal. Oke, siap lepas landas. Let's go. Terbang. Oke teman-teman, ketemu lagi di Dava Channel. Di kesempatan kali ini aku mau coba beberapa fitur yang ada di SJRC F22 tentunya ya. Ini drone tak beli 1 bulan yang lalu. Oh, ini anginnya agak ya teman-teman, makanya drone-nya ini tidak bisa tenang. Oke, sebelumnya saya ucapkan terima kasih buat teman-teman semua, buat agen-agen semua, karena sudah meluangkan waktu untuk berkunjung ke channel saya yang sangat sederhana ini. Oleh karena itu, saya butuh teman-teman? Butuh dukungannya, butuh supportnya, agar channel saya ini bisa lebih maju dan berkembang. Tentunya untuk yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Saya doakan semoga sehat selalu dan dilancarkan rezekinya. Amin. Kita turunkan.
kita majukan sedikit aja, jaraknya ini 14. Woi, terlalu. Ini anginnya sangat ya lumayan kencang ya teman-teman, dan ketinggian 10 meter. Kita ulangi lagi untuk GPS follow-nya. Oke, kita coba. Oh ya, anginnya terlalu kencang teman-teman. Anginnya terlalu kencang. Oke, ini kayaknya harus diulangi ini teman-teman. Oke, untuk kita tes untuk GPS follow-nya. Oke, sudah pada posisi connect. Kayaknya berfungsi teman-teman ya. Ini terik matahari lagi. Oke, ternyata berfungsi dengan normal. Coba kita lanjut yang kita batalkan. Oke, kita coba untuk yang image follow. Kita scroll. Oke, gimana? Oke, kayaknya berfungsi ya teman-teman. Mengikuti gerakan image atau objek. Tapi untuk image follow ini unitnya atau drone-nya berada di tempatnya aja, yang mengikuti cuma gimbalnya, arahnya aja. Oke, kita putuskan.
Oke teman-teman, berhubung ini anginnya terlalu kenceng, jadi mungkin nanti hasilnya kurang bagus untuk fitur-fitur selanjutnya. Tak sudahan sampai di sini aja teman-teman ya. Baterainya masih 68. Oke teman-teman, kenceng, anginnya kenceng sekali kawan-kawan. Oke teman-teman, mungkin sementara untuk tes beberapa fitur SJRC F22 hanya 2 fitur ini saja, soalnya ini anginnya sangat kencang, jadi nanti hasilnya juga kurang maksimal nanti. Oke teman-teman, mungkin sampai di sini saja video tes beberapa fitur di drone SRJ F22 yang tak beli ini 1 bulan yang lalu. Dan sekali lagi saya ucapkan teman-teman semua yang sudah subscribe ya teman-teman, soalnya itu adalah bentuk dari teman-teman untuk support dari channel saya yang sangat kecil ini. Oke, mohon maaf jika ada kata-kata yang kasar atau kata-kata yang dalam penyampaian kurang pantas, saya mohon maaf untuk semuanya. Dan akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.